Welcome to Mapena Studio. Lero tili ndi exclusive interview yomwe takubwesaniso mulendo wina after titabwesa spana pano tinaona kuti ayi tinakhala chete pakatipa kuona kuthamangisa zina ndi zina komabe sina kuseni nokha tabwesa nthu mulendo wina lero. Mulendo uyu ndi mulendoso wankulu kwambiri akuti anthu mukati mwamuona mukhaodabwitsika kuti zatheka bwanji koma iye andithuzi kutheka. Mulendo wathu lero siwinaso koma G-Wise takulandana chikuyi. Ziko mwambiri kutima. Tathokoza kwambiri. Ndetu. G-Wise dzina lilimangokhala ndi G-Wise basi wena dzina la pansonko ndilitiro. G-Wise la pansonko ndilimbani. Limbani? Nifanya ke na mava G-Wise limbani. Okay. Limbani ndline G-Wise. Ndilongojera. Longojera. Okay, so G-Wise anabwera bwanji kuchoka pa Limbani. For mwina ina matenga mwina ma letters hapa dzina lanu kena nkupanga dzeni. Koma inu dzina lali kuchoka pa Limbani kuti muzafike pa G-Wise linabwera bwanji. Dzina la G-Wise ndi nango chiroganiza basi tili ana makonda mpira kwambiri. Ndio kuti linali la pampira. Oh, dzina ndila kale. Kale kwambiri. Tikulemba mama kunsana kwa. Ndio mnalemba G-Wise. G-Wise. Okay. G-Wise. Tisanafika ku G-Wise. Timudziwe kae Limbani. Ndi Limbani ndani? Dzina la baba. Limbani Chiutira. Limbani Chiutira. Ya tosada abo zoti Limbani Chiutira ndenda sito kudziwa mene. Koma best fine. Tienda remote. Timudziwe kae Limbani Chiutira. Yeah, Chiutira. Tisanandziwe G-Wise. Limbani Chiutira anabadwira kuti? Badula kumango chwa pamaka. Unabadwira kumango chwa pamaka. Mbanja mwana mudabadwa wana ngati? Triple 7. Ino kukawa namba ya? Ino namba 3. Kwa namba 3. Akazi alipo ngati amuna ngati mbanja mwana? Akazi 3. Amuna 4. Nose mulipo nditu. Yeah. Makolo tomwe mumabadwa makolo amachita sota. Makolo amagwira ntchito pena pake. After that anayamba kuenda sojozi. Yeah, aminali bambanga menya. Moyo life inali otani tomwe munali jiwo ujene Limbani wang'ono moyo nali otani? Pamene ndili wang'ono moyo nali wabwino ndithu pamene bambanga anali ndi moyo koma atangoti amwalira mukuzwa kale. Yeah, ndipo moyo nali achipelele. Mwina anamwalira muli ndi zaka zili ngati mumakumbukira. Zaka? Koma ndimuti anamwalira 2009. Ndo mwana mwalira bambanga. Ndiye kuti muli achipelele kwa ndithu. Okay. G-Wise amapempha ngwachi? Ndino Islam. Wapapata ndithoti kwambiri. Shehe kapena Islamu wamba jape? Ya ine ndi Islam mtandike ushehe. Ukaza kandi shehe. Okay. Ya shehe kumano basi Islam jape. Okay. G-Wise school yake anapita nayo patali mota? School nalekeza 2. After titango chimwa abaji. Form 2? Yeah. Munachimwa? Ndati soza munala mpropolo ndithu mulaji yapere kapena kuchimwa ke kunayo kotani? Kuchimwa wako pa bedi tu. Muzwaka. Kwa Nyamata. Kwa Nyamata. Ndizo mezoti basi school sonda kuti mwasiya pompo. Sina muzwaka le malamula kunyumba kwathu. Yeah. Angompasa mimba nkazi. Amatha kukuponyera nkazi tu usamala tu. Yeah, ura usamala wewe ifezisa likudze yayi. Nde school inangothana pomwepo pa form 2 pomwepo. Basi. Nde after no pamene po life inali otani kumalawi munagwira ko ntchito kapena after mepo pomwe magazi azobwera ku South Africa? Yeah, ndagwira ko ntchito. Kumalawi? Kwambiri. Mbali yaketi? Timati club Makula. Konko timati club Makula. Ndi hotel na yochuka kwambiri. Okay. Yeah. Magwirapo kumene wekena kandi omwe mukabwera kuno ku South Africa? Yeah, ndazitolera wezi ndo mabwera kuno. Kuno ku South Africa? Yeah. Nde life inali otani after kuchoka ku Malawi kufika kuno? Life inali otani kuno munafika mbali yaketi? Nafikira mbali za Binona pa Daswatu. Yeah. Okay. Nde life inali otani munaisanitsa bwanji life kuchoka ku Ujeni kuchoka ku Malawi kuzafika kuno? Kuno nafika bwino ndithu.
zakuti ulondu usaka ntchito sinavutike naipezera tiziti ndili njira inake sana kuti atofuna munthu wa ntchito mwana wakuti ena kuti andubwera moti nangofika pa ntchito mukuziwa kuno ndi kwabwino ndithu usiyana ndi kunyumba kusiyana ndi kunyumba kuja ndi mavuto sinaone simunaone mavuto munangofika pofewa basi pano so tiziti jiwa izi after iziti kuchimwisa simuti munachita choncho muli pa school munankwatira mkazi kapena munango mpaka pano mundame mwine pano wajiwa zindokwatira kwambiri kwake aindana ngati mmodzi basi ndikuchoka 20 Jane mpaka kufika pano pano mwana mose tinatenga kulera tonse panopoyambira bambo ndi amayi omwe anatenga kulera nonse mupanga kulera koma mkazi ndiye mweyo ndito simunasinthe ya mkazi ndi sizingatheke sina tinachimwisa kunde kuti tipite sizabwino koma life yanu muli mwana mumaona kuti ndi nyengo itiyo mumaona kuti ine mwina nayi nyengo yopweteka kwambiri atangomwalira bambo anga atangomwalira bambo for zinachitika zinthu zina zake moti mukuziwa kale mafamily nawo kungoti amwalira amayenda Jonzi ndi timakhala kuchimuna anali ndi denumene nangofika fazi ya kuchimuna kuti pasa date ngati ife tikukhala pa rent musamuke mukakhale kuti nyumba yanamanga pa khomo pa makolo a Jane kwa kuchimuna ndeno napeza kuti after no ife amadala napeza kuti akuchimuna anapeza kuti nyamukani zipitani kwanu ife tizipita kwa amayi athu ndena ino ngati ndi kunyumba kwa amayi kunabenso nyumba kuti mwina mukana kafikirako nyumba inalipo komano ndizakuti kukula moti family yayikutakulira kuti ndizimakhala ngati komwe mwakulira ndi munazolowerako okay ndi panayi ngati patali kapena chisira kuti midziyo yandikani andipatali fo amayi anga ine ndi Nchewa bambo anga ndi Mweyawo amayi ndi Nchewa achokera mbali tingati mmava Nkope cha Monkipe Nkope malowera Monkipe okay abambo ndi amene anali aku bambo ndi mama ukola okay uku Mangochi mene Mangochi ndi apa munapita no ku Monkipe no choko Mangochi kutha wenepo zitangochitika zimenezo ati muchoke ndi panali anzawo abambo athu amene amagwiriza nawo kwambiri asanamwalire ndi amene ananena kuti ayi mbasi pasavutike pali nyumba ya ine ya mwana waine amene ali ujoni muzikhala moti timakhala ka imeneyo anatipasa malo pena pake kuti timange nyumba ndi zinapezeka kuti sister waine amene ali kuno anangogula malo pena pake kukamanga nyumba konko kwamokola konko moti zitinasinthenso muzi mpaka pano pamudalere mudzi mwe mpaka pano ndi anthu no akuchimuna akamakuonani ubale wanu ndoti uli bwino kapena ndoti ubale basokonekera ubale tikhoza kunena kuti uli bwino chifukwa izo anapanga iwo izo anapanga iwo mulungu ndi amene akuziwa kuti anawo analawira okay chabwino timadziwa history ya Limbani first tisanafike pa GYZ chifukwa choti nthawi zambiri anthu ndimafunsa kuti ndidziwe history yawo chifukwa chonena kuti history yanu yomwe mwadutsamo anthu amangoona ngati basi poti ndinu munthu otchuka panopa kuti munangofikira kutchuka simunendeko mu zinthu zowawa sono history yanu mwakuti mukuyifotokoza chonchi imathandizira munthu ena amene akudutsa mu nyengo momwe mukudutsa inu kuti asapange give up azizoti ngati GYZ anadutsa nyengo ine yomwe ndidutsa ine so zoti one day tena yake china chizachitika ndithu chabwino pamene tinali ngati history tsono apa tufuna no tingopita kaiko ka break pang'ono tikachoka ku break iko ndoti tiyambe no ya GYZ ino tidziwe zoti GYZ ndi ndani and zinamba bwanji takhani pomwepo tikupezaniso ngatha kuonera okay takulandirana choka break tinayika break kuti timweko madzi ndi apa tabweraso so ulendo wambiri uja timamudzi wa Limbani foti munthu ndi ali ndi mbali ziwiri tili ndi Limbani ndi tili ndi GYZ so apa timanzi wake Limbani kuti tidziwe zone kuti foti GYZ anapeza Limbani ndiye timadziwa ka Limbani kuti tidziwe zoti munthu ujeni wake wachokera kuti waenda motani history yake ndi yotani kuti
anthu otchuka chonchi timangowaona anthu koma kuti mwina tikhale ndi nthawi kuti tidzozoti kodi anthu ayenda motani kwawo ndi kuti koma pezoti mwina kuti kwawo ndi kwanu mwina ndikogwirizana koma kufoti simmadziwa koma mukakhoti mwadziwa matozoti munthu ndi wakwathu. So pakati pano ndoti tifuna timudziwe ngati GWise achikulire uGWise unabwera mwati munabwera muli wang'ono muli ku skulu mukusewera mpira mmasewera so mpira kwambiri ife tonse nda mpira kwathu ndiye mpaka panobe kapena pano basi ya panopo fazoti sinangatakula pano pamwakula atakula GWise ali ndi zaka zingati panopo ndi 32 ya ndithu ndinapa kanthawi ndinapa kanthawi. Sono GWise ikabwera nthawi imeneyo ya ma comedy amene nthomwe mapanga majani zosewera mpira GWise kenaka mzampira chamunafoka munakuti basi zindani ndizisiye kenaka no za comedy zinabwera bwanji? Za comedy tu ndisanayambe za comedy ni mapanga za nyimbo zizi za nyimbozi I think ndifikako ndaonako muli ndi nyimbo mwe mwatulutsapo mpano ndinayoneranso kwambiri nyimbo jena ndikhudza kwambiri nde I think tifikako mene after mpira or after mpira inabwera career yachiwiri ya nyimbo. Okay satu comedy nde chabwino tiye tifike ndikayi pa nyimbo poti tafika kali pamene papa za nyimbo zindoti zinayamba bwanji? Za nyimbo ndizakuti zinayamba ku Malawi timapanga so za nyimbo choncho kuimba kwake kuti kwamangoimba ngati makwaya kapena kuti basi mwa ghetto mizi chonchi timanyamulana nyamata full kupita studio kaimba koma nyimbo sinatuluka kuti mina mpaka pa radio kufika tena sizimatrenda muzwa kali kuchuka tu sizopheka zimene zinali zaka ziti ndi pa kaleso kwambiri pakaleso ndithu cha ma 2015 kapena 15 14 kodi kusafuna uno ulendo noyamba munabwera chaka chanji 2017 ndeti kuchoka 2017 utsika musimu ndimwene kumachitika zizoimbazi zoimbazi zinamba zoimbazi ndikhoza nena kuyambira 2014 mpaka 2020 ndio mwe nanga ndi mapanga zimene komano sizimapita patali zinazoti zongokhanga just for fun. So mutabwera kuno South Africa zama comedy zinazambiyana kuno kusafika ngati content creator to be content creator zinayambira kuno china chitika ndi chani kuti mukhauti mwayamba kupanga za content creator kapena kumaseketsano chomwe china kupanga ndi motivate ndi chani? China chitika ndi chakuti nandi account ya TikTok ndeno makhala pa TikTok paja basi busy mapanga post nyimbo taine ndeni maona ta izi tizipanga choncho nde panali ka video kamene nangopanga kina kake anthu anakakonda ndithu koma sindimakumbuka kuti nankhola chani kanapita patali pa namba ponya ti maklipi ukuyamba kumapeza ti followers 2000 mwakuta basi tutai zizi muna mwake zili bwinoko nde pali day na yomwe nazoti apapa nde ndapita anthu akuzikonda tangopanga video ina mamaka za ku Israel akupita za ku Israel ntomwe anthu amapita ku Israel nthawi yomwe ja amati anthu okukalima chanchani nde munapanga comedy yokhudza zimene zonse nazingopanga video ina yake yonena kuti sizingatheke munthu umaliza skulu yako ku Malawi uli ndi ujeni degree yako kutumiza ku madimba nde yomwe inakhala ngati kuti Malawi aitenga video imene uipanga post ndene ngati breakthrough yanu nemene kuchuka ngati kuona ngati apa ndi zamba kutheka pamene kulinali ngati kuti ndayamba kugrowa so pano anthu alamba kuti kulijiwa izitu ndezi makhala ngati ndikupikisanaso ndiyo nachiso ku Israel amene anapitaso ku Israel ndezi makhala ngati kuti iye akugemula inenso kumabweza ndiye ndiomwe ulendo wanu unayendera ndithu unayambira koje koma zimene zizi zajeni zama content creator nthawi zambiri maona timatha kutenga nkhope za anthu mwayika pamene pachapa nkumauza ndombona munadza ika video ena yake ngati mayikumbukira account yanu yambira sanapangi musanasintha account fo munadzasinda account ku Facebook munadzeka azimayi atavala zovala za red ndi ma trousers ajeni unali red ndi white ndiye munkamanena kuti koma ku John kuno mavala chonchi mavideo ngati amene ajawa samakwika ni mavuto anthu kapena tsino yasangadza kwika ni pa mavuto akukhala content creator chimene chimafunika chiyambiriro ukhale munthu olimba mtima khale munthu olimba mtima kuti chimene ndiupangachi
mwina one day uzakhala mavuto kapena anthu chiyada chasangaza komano uzingoonetsetsa kuti chimene ukupangacho chikhale ndi umboni kuti anthu oda akupanga fo chitapangika vuto linakenso anthu awakwiya abwere kwa ine ndiye kuti ine ndaonesa umboni wa ine munapanga nokha pa post pa media chanchani zinthu ndizi ndalakwitsa chani koma yatapitizani sinanga zimakhala ngati kuti zimene akupanga zija ambiri zikakhala kuti ambiri sakukondwa nazo ndo zimakhala ngati kuti ndawina ndine chifukwa zimene zija zimakhala ngati ali ndi magulupu amaononga mabanja kuno azibambo ambiri samasangala ndino tikakhala ngati kuti ndikupanga video ya anthu amene aja ndomalangiza kuti kagulu akamauti kuti ndifuna chake zimatrenda kwambiri mona kamaononga anthu amene aja amaononga mabanja kwambiri nde koma nochiyambira ndi message na wina ke sanabwerepo mwina kukuza mwina kukopsezani kuti ayichotsa video imene kapena china cha kupanga china chake cholakwika mwina pene kuyankha ndi mwina zina zolakwika chifukwa choti mwapanga video inake yokhudza mwina munthu wina wake kapena mwakamba zinthu zina zake munthu akuna ngati mu target ye chimene anthu ena amatha kundipeza komano munthuyo ndikamuvesa akabwera maulemu ndi machosa komano akabwera ndi mawu achipongwe sindi machosa fani mamfusa fuso limodzi kodi post yomwe ndapangayo ndi foto yako ndakutukwana akangonena iyayi ndimapanga block pomwe nde kuti ulatakatsuma sindine amene ndapanga post iye ndamene anapanga post ife tikupitiriza zimene anapanga post nde ngati sindinamunyoze ine palibe vuto komano akabwera maulemu achiwazi ujene mauti mwakunola ine ndimathokoza kupanga content yanu kupanga create content yanu umakhala basi ndikuganiza kuti ndifuna ndiyankhuleza kuza kuti ndikulemba kapena zimankhauliza chomwe chabwera murucho basungu yatsa kamera kuyamba kuyankhula ndikuganiza maganiza kana kuzilemba kulemba muna script kapena mamango kuti mukangoganiza kuti okay ndimankhula mafuna ngezeza kuza kuti kina kupompa changu yatsa kamera kwamba ujambula pali zinthu zina mama kaine mandiona ndimakondo pangira ndikakhala kunoko ndimakondo pangira malamuzi maona ndi chimene chimachitika ndikakhala kuti ndikuyenda ndendangopeza china chake choti anthu aseka fwa chimafunika kumene kuti uganize ndi pali zinthu zina zoti umatha kumaziona njira kuti koma ndikakapanga chakuti anthu akaseka ndi umatha kuchilemba kapena mufani moja kuti ndikapanga uteni anthu akaseka ntomwe organize basoma malemba mufoni chifukwa ukapanda kulemba chimene chocho uchiwala chifukwa chimafunika kumene kuti upange video uganize basi okay muzama video yanuwa nthawi zina za makhoza kuti muna munthu mwina ali ma stress opyacha apa zoti muna kumandi ma video yanu acha baswena mufutone ma video acha bezoti muna kuti ka stress kacha khangari katsika sindikudziwa kuti inuyo mumapanga handle bwanji ngati anthu anu amene ngati amene makupanga ni follow kapena kuti ku media kuti izizi zikabikhoza pita kunja anthu akazione motere kapena kuti makhaphuzi tene kapena kuti futi umakhalaphuzira kuti for mwina zanuzo zomwe mapanga kuti mukhale ngati kuphuzira kudzudzula ndi china tikhoza limwe ngati kusangalatsa so inu zinthu zonsezi mukamakha kuti mukupanga video yanu ichi amaziphatikiza zonsezi mu video imodzi kapena makhoza kuti mazoti video ndipanga yinyo kuti yosangalatsa video kapena ndi yodzudzula video ndi yoti mwina anthu aphuzirepo timathawa panga ma video osiyana kuti tizuzula komanso timaona ndi mmene chinthu chafika fwa pali kuzuzula kwina timatha kuti taona zina zake zimene zuchitika okay wakutakulira fwa ndimalandiranso mauthenga ambiri na kunoko lajiwazi ine banja lakuti mafano ndi ndimangopanga video khanga ndimazuzula komano sindimamutchula munthu pena ndimatha kulandiranso ku message kwa munthu amwe ndipangireni video banja laine mauti koma ndimapanga video anthu aseka mpenaso malangizo amakhala mudzi komano chimene chimachiti sindimamutchula munthuyo kuti asaziwike kuti ndi ndani okay so mukhoti mukupanga ngati maajani ma video anu anthu ambiri ma content creator ambiri mukakumana ndi mavuto tisanayambe kujambula ndi makamba za Zaka anakumana ndi mavuto kwambiri akulu omwe anakumana ifo choti mwina kuti anatchulapo munthu ina wake ndi malangizo anje omwe foti niyo ndi munthu mmodzi mwa anthu akuluakulu ma content creator m'Malawi ndi malangizo anje amene mungapatse anthu amene afuna kupanga ma content creator kuti mwina amafuna so mwina kuti ntatsafika ngati pa jiwazi pacha ndikhoza kuti ndikhoza sangalala
ndi malangizo anje omwe mungapange ziti ndi bwino kumakhala against anthu akuluakulu kapena kumanyoza anthu ena si bwino. Munthu sina pali anthu angapo tingoti pali anthu ena amene amati kuti mwina ndikapanga chichi ndipita patali komano samaziwa kuti apeza nazo mavuto maona kwa anthu ambiri amakhulupirira kuti ukhala kuti content creator kuti achuke ndi kuti azipanga against ndi anthu amati apita patali komano si bwino kumapanga video ndi kukhala after anthu maona for anthu amene okwanyozaja ngakhale zili zoona zomwe ukuyankhulazo komano pali anthu ena amafunika kuti awa tibwerere mbuyo chifukwa ndi ize kupanga ataki okay so nkhani inaso issue inaso tikhazika kwambiri pa content 40 ndi zomwe ndi mumapanga anthu matiktok zimene zakusa nazo kopeza kuti munthu wamkulukulu kuvula mmimba pa mtunda kumavina ine mukuti anditchuke kapena kuti atanthu andipatse ndalama kapena kuti adono kuti atama ndi ndalama ma social media ndizona kuti anthu ambiri akusa nazo ndi malangizo anje momwe mungauze ngati anthu ngati amene afuna ma beginners kuti afuna alowepo mu jeni imeneyi koma mwina ena akumazi alutsa nazo ena even mwina kumajambula mwina osavala kumene ali mdzina loti anthu ambiri awatsati ndi malangizo anje amene mungadzudzule kwa anthu ngati ino ma content creator akuluakulu ngati ino pali anthu ena mapanga zimene zimene afuna kandrama ne ndikhoza ngwawo zonena kuti mamaka akazi kuli bwino kupeza chochita kusiyana ndi umavula pa media kwa imene ndi public unaona komanso mwina mapanga fo yoti afuna kuchuka ndi bwino kubwera poyera kufa atilowera ku inbox ndikuziwa pali anthu ena samaloleza kuti upangina video komano kuti munthu pena upite patali kwapeza anthu amene anagrowa kale amene ali ndi ma followers ochuluka big man tipanginawo video ine ndimasilira nditafika pena pake ndi ife tupasena okay basi tizipanga shooting video weekend inaliyonse ndi umathaso panga grow inu mukhoza kuwanitsa munthu kunthandiza tikumpatsa advice ngati kuti munafuna ayembeza content creator mukhoza kumpatsa advice kuti uzipanga choncho kuti zinthu zako zikhale bwinobwino ndizotheka mapangaso zimenezo sono kumalawi kucha amene disanafunsefunso ilili zomwe amene anthu zoona kuti mu ma social media anthu akumana ndi ndalama ngati through monetizer ndizoona zimenezi ndizoona komano zimafunika maiko amene ali ololedwa kulanda ndalamazo ngati kuno South Africa kuno imapereka ndalama kupanga monetize kuno ndizotheka ku Malawi sizimatheka sono munthu uli ku Malawi ufuna utsegula account kuti udzipanga monetize chofunika ndi chani chimangofunika umpange munthu uyambe kulandira ndalamaso munthu asegula account kuno akasegula kuno ndi ngati wewe uli content creator ku Malawi ndi kuti ma videos uzitumizira munthu amene ali kuno amene azipanga post ma video ako teze ngati inuyo mwatsegulira kuno ndiye mwachoka kuno mwapita Malawi mwakapanga ma video ena muli ku Malawi ndiye mwapanga post muli ku Malawi koncho koma account yanu munatsegulira kuno kusonza ni ma video amene mwapanga post muli ku Malawi sakulipirani akuzipulira ndokha amene mwapanga kuno alipira chimene chimangofunika isegule basi segulire ndi kungotsegulira kuno nalo mwana motsegula kuno pita okhala Malawi kuja mudzika iza kulipirani ipi ne chimozo zololo munthu atakhola ali ku Malawi ndo angopempha kuti atanditsegula na account akatsegula account kungompatsa materials zonse ngeja nkupapanga post ku Malawi kuja nizotheka so nizotheka chimangofunika munthu asegule kuno account ndazipanga post kuno after miezi ingapo ikangosegula komano imasegula kuti ukamaipasa busy ndifanya kama ufuna content creator ndio ukaipasa busy Facebook ije kangokusegulira ukhoza kutenga phone imene wauza amweni phone ndi koma ndikugulisana Facebook yani yasegula komano si simple so kuti iye ayambe kulandira it's not simple olada asegule kamene kasegula papo mafunika mapepala akuno ndi kuti upeze mapepala amene ndi ntchito ndino atata saka mapepala zatheka kutumiza phone ku Malawi iye phone imene ndio mwa azipangirana ntchito ngati content creator komano sati apange login phone ina ali ku Malawi koma ngati uno ku South Africa kuno ngati mwina just kungoganiza kuti mwina pamwezi mnthu khoza manda ndamba zikatokhala kuti account yako ili busy pamwezi zimangotengera kuti ma video yako amapita patali bwanji fuwa
pala anthu ena amene ali ma followers ochepa amapeza ndalama zambiri kufalia kuti mavideo awo amakondedwa ndi anthu ambiri zikakhala kuti mavideo ako amakondedwa ndi anthu ambiri ndame machuluko fo azimatengera ma viewers achi. Okay. Yeah. Okay. So tizanga mthani kumalawi kuja kuti anthu afuna kuti amwina muti tsegule ngati ka school muzaphunzitsa zokuti akhopanga bwanji mutaize mukhoza kukwanisa kupanga zimenezo. Ya ndizotheka komano ndiva kuti vuto ndilimene manena onena kuti isegula ali kumalawi. Ndizotheka. Yeah. Okay. So mumayonera industry ya content creation ngati kwa ife ya Malawi for of course excuse muli kuno South Africa ena kali ku America ena ali kuti koma nosenu timanyamula dzina limodzi loti ndifa Malawi. Ndiye mukayiona kuti mukaphatikizana nonse ngati amene mupanga content creator ngati ku Malawi muona kuti ku Malawi kuja chomwe tikulepherera foti muone ngati ku Nigeria unoti content creator anthu ambiri akumapangana drama maso apangana za standard zinthu zolongosoka. So muone kuti chomwe chimativuta ngati Malawi kuja kuti tifikepo ngati mwina ngati pa Nigeria aja or mwina ngati maiko enawo muone kuti chomwe chimatiperewera ndi chani ngati mbali ya content creating. Okay, choyambirira pankhani ya drama ndikhoza nena kuti zinakhala ngati kuti imalipira Malawi mwina achinyamata ambiri sibweza avutika fwa ndi ndama yonena kuti olo kuti kumalawi kujazira ndira akhoza mapo saso mwina akulu amene ali pa ntchito omwe kuchita ndi momwe malipirira ndi mmene malipirira mwina mapo saso amene ali pa ntchito ndikufuata muzaona Nigeria ambiri samagwira ntchito mpaka ndinachiwa Nigeria funa Nigeria ambiri samagwira ntchito mangopanga ma video basi ndi ndama zambiri zonena kuti ambiri bweza ali ndi ndalama achinyamata Malawi komano kuti ngati ndivuto yankhani ya monetization chanjani ndikhoza nena kuti imene ndivuto la dziko la ife okay imene ndivuto batata akulu a dziko la ife akhali serious pa nkhani ya zimenezi ndizotheka ku Malawi kumalandira lusola nuli ku Malawi kuchi boma lima kupanga ni support kapena munamba mwankhanapo ndi winake wamboma wankulu ori mwina kuti atabwerani mwina ngati mwina ku Minister of Tourism wolo mwina agent for it's like a part of kuti mukhoza mabwesa ngati forex nziko anamba kuita nayo kwina kwamboma kuti takhani pano kuti zimakhala bwanji ine nde chiyambireni ndiko kuti wina wakeso ajiwazi mwakuti ndisaname amboma kuti sana kuimbira yankhula nipo chichosea ndisaname umafuna kuti dziko la Malawi ngati niyo ma content creator ngati niyo mmodzi mwa anthu akuluakulu opanga ma content amene mulochokera ku Malawi imafuna dziko la Malawi litakupangirani chani chimene chimangofunika chachikulu number 1 chachikulu chimene chimafuna ife mwina mwake tizilandira ndalama ya monetization ichi fani imene nde tikhoza kukhala ngati kuti sitikumupempha munthu wina aliyense fani imene nde ikhoza mathandiza anthu ambiri kujeni kuja ku akamandaza anthu zakonsoma ma content creators samakupangani wadi ya zimene zija akuti samaloledwa kumalawi kwa content creator ni samene amalandira koza jeni never jonja ati samalandira okay yeah ndema ono okay mafoto koza mari mafuna kuti boma lita panga ko zotani nimatuti boma litalongosola zimene zokhuza na content creator azilandira ndalama monetization ndizotheka usati sizingatheke ndizotheka komanso mwina kukambirana ndi mmene manena akusomaja kunena kuti na ma video fwa ife nda nyimbo aja ma video amene amapita patali nda ife komanso amene anthu amene amakhala busy kwambiri ndi ma video ndi ife fwa ife daily ndamene mapanga post ma video ochuluka posana pamene nyimbo aja akatutsa pano pozatutsa nkalekale komanso majana anamakhala kuti ngati nyimbo munthu sungangoimvere muna kati umobweza sizingatheke koma ngati uja ndi ma content anu oti wakhoto yoyonera ono kakoma ndi uvereso kakoma ndi uvereso koma amatikaniza amati ya ma video wa I don't know ata yena amati ndafupi komano ndimaona ngati kuti ndivuto la dziko la ife okay anakapereka kuti anthu azilandira ndizotheka okay nde uja nkhawa yanu ndionera kuti boma litakuganizirani kuti kukonsoma kuja nanonso muzikatenga kokano kangachepe kumene kucha china ndi chani ineyo ndikhoza nena china ndikhoza nena palibe foti kuti ndinene pankhani ya maitana anthu uzigwira nawo ntchito ena ndikuwaona kumaitanidwa magwira ntchito nde sindingapange complain koma chachikulu
ndi nkhani ya monetization for imene osati wina akeso afuna akuitani kampani nake kuitani weka uzandira. Okay, video ya record muno ri modzi mwa anthu aboma akumanizana nayo akuluakulu amboma we muyangane kamera ndio mwayankhula kuti ndimawanja amene mungakhoti mukhoza kuwayankhula kuti inu mufuna munthu muti ayankhula ngati aboma akumanizana kwa kamera kuti G-Wise anali pa agent pa Mapena studio amayankhulana ndi mawu amene mungauza aboma moyangana straight akhozokhala kuti okay ine ndikhoza kunena kuti pakamachitika zinthu zina zake zonena kuti pali business azitha mwina kumatipeza ifeso timafuna chithandizo chokera kuboma unaona ndio kuti ngati ife tupanga maklipi amenewa osatupezamo kena kake kuchokera mmaklipi komano atati azitiitana ifeyo kuti G-Wise pali business muzigwira ntchito ndi ujeni imeneyi ndizotheka ife tikhoza kumabwera ndimapeza kupeza mmene momwe. Okay. Okay, chabwino ayi ndikhoza kuti atata kumanizana video imene ndoti ava kudandaula kwanu komwe fori mukhanga luli mukuyimira in behalf of margin onse ma content creator okse fori ndi mavuto akokha amene amakumana yawo kwamene. Yeah, so anthu amene amakutsatirani anthu amene matsatira ndi mawanja amene mungayankhule. Ine ndikhoza kungawa zonena kuti apitirize kundipanga support. Ine ndili osangalala ndi anthu amene amakonda ma video aine ndeno ndimawathokoza ndithu mwa nthawi zonse. G-Wise kunoko amagwira ntchito. Ine ndimagwira ntchito. Ndi mapanga bwanji balance nthawi ya ntchito ndi nthawi ya jeni komanso being munthu otchuka mukafika pa ntchito anthu ogwira nawo ntchito zimakhala bwanji? Kuntchito kwa ine tilipo anthu angapo sochuluka. Okay. Nkhani ya nthawi yobalance ndifuna chake ma video aine ndimakonda kumadzulo chonchi. Okay. Nthawi imene ndimakhala kuti ndaweruka sina ndisasokoneze ntchito. Ndikuti nthawi ya ntchito ndagwirire ntchito ndikuti ndikaweruka ndipange zaine. Sizimakhala zoti mwina ufika pa ntchito pa anthu G-Wise kapena fori mwina anthu amagwira ntchito nthawi itali ndi anakuzolowerani. Lipo ndagwira nawo nthawi yaitali kwambiri komanso ndimene ndanenera si factory komano ndi pa nyumba pa mzungu basi mzaka. Okay. Yeah. Okay, chabwino. Tinayitanitsa chimwene ano pano Spana. Tinena uli modzi pano. Tinawafunsa kuti G-Wise ndi m'bale wanu. Ndifunso meso lifunso ino iwo anayankha mbali yawo. Spana ndi m'bale wanu. Iwo anayankha kuti gani? Iwo anayankha kuti gani? Iwo anayankha kuti Spana amene G-Wise it's my brother. Takulira limodzi takhala nthawi yatali limodzi kunoko. Ndifuna so tifeso mbali yanu kuti ujeni Spana. Spana. Okay, tifuse moti Spana ndi inuyo experience yanu ndi yotani anthu nomwe akhala limodzi foti mona kuti zinthu zomwe mapanga funso mena mufusaso Spana funso zinthu zomwe mapanga zimakhala zofanana kuyika mbendera ku Malawi komwe kuli kuyika dziko lathu pamwamba tsogolo komanso ma content ambiri maweza kuti muna mukupangira limodzi nthawi zambiri muna mukuona kuti muli limodzi limodzi sinzo anthu nomwe too close kwambiri. Yeah, so tango tipangani share ka brief ka experience kanu kumwe mukhala ndi Spana. Spana ndizakuti naziwana naye inde pakale ndithu. Ndi munthu onena kuti ndacheza naye kwambiri. Ndambocheza naye naona kuti ndi munthu wabwino. Chifukwa ine nali munthu mmodzi osakonda kuyenda nawo South Africa. Ine ngati kuli anthu kundiziwa around Johnson mojonena kuti kumapadi ndeta mwana G-Wise chifukwa cha Spana. Okay. Komanso namba kuyenda naye for yoti naona kuti ndi munthu wabwino ndithu. Okay. Yakha tupanga ma video limodzi komano muzo kale ma video amakhanga kusiyana apo pena amakonda za kudya nina ma comedy nthawi zina mapanga kuti uzati zipanga ma comedy limodzi cholinga kuti mwina foda mona so naso ndo takuluzuro saso content kuti azikhanga kuti azikhaurali yakupezeka sinanga za mpikisano za pakanthawi. Koma ndoti nthomo mmadziwana kuti mutambakala kupanga zizi kapena musanamba kupanga zizi zacheza za content. Ine ntamba kale komano Spana sanayambe akuyamba kumene chifukwa ndine munthu mmodzi so amene
nampangula anamthandiza kuntuko kunena kuti page yake izita ibwere ya mwina napeza mwina ngati ali ndi followers ngati si I think ngati si 10,000 followers okay ndi anandiuza kuti amati mafuna ifeyo mutipuje ndi mapanga za kujazi mthandize kumatuma kuti ndi nachilandira namuza kuti undipeza pa 10 komano kuti tikumane inazamba flag amafuna flag ya Malawi okay yeah ani mapanga makuti komaso mafuna so flag chanchani fa komwe nimagwira ntchito timapanga zo printers okay yeah de ntapanga za flag zija amafuna so ine ndifike Jones ndefa kuti ine sini makonda zoenda napanga kuti ndutumizira pa oba maulu makuti ndi naona kuti munthu ndikakana kuti ndikanthandize ndipange support ndizo mawapanga hata adandaula ndi nazanyamuka kubwera ndanthandiza maulu makuti namona kuti munthu wapo ndi namuzo jana osadandaula mukamapanga ma video ngati mufuna kuti tibwere tizithandizana ine ndili free mukhoza mandiuza ndi pamene mambazeka kuti wiki inaliyonse Jones anthu amandiona mapezo kuti mukufika faja ye kutapanga majeni osati ndi mango yende ambiriso mwina asakuziwa zimene zokuti chinajiwa zoti azipezeka Jones kwambiri mawirikiza faja span amandiona ndi spana yeah for makona ni social media kuti makona kwambiri kukhala ndi cheni spana so jiwa izi masomphenya ndotani kuchoka pano pita mtsogolo mbali ya content creator masomphenya mmagaza mmafuna kuti munthu adzafika pati ineyo to ndimafuna mwina mwake ntati ujeniwa kumapanga inde maklipu patali choncho komana chimene ndimafuna ine mwina kukhala ndi support yabwino ija kumapanga makomedi mwina ngati mmene ndimapangira nyumba kuja ndimapanga tapita malani mapanga makomedi ataliko zimene zije zimafunika mwina upeze kamera yabwino mamaika abwino ndo zipanga ndithu video yooneka pamaso pa gulu kulena kuti anthu akukhala ndimaonera pa TV ngati mana ichela kuti anthu akuonera atu comedy ndoti makomedi tani ting'ono mafuna kuti mwina mutakhala kuti mwapeza support kuti mukhoza mapanga mwina evening mwina 15 minutes ngati mwamachita achina makenjero acha kwambiri kuti mukhoza mapanga mwina 15 minutes video yooneka bwino ndithu kuti inde apa ndituona video yeah ma content creator masangalatsa anthu koma inunso ndino anthu makhaso ndi nthawi yoti apane sona mindalowetsa so mwina ndalowa mavuto kapena kuti ndili ma stress yanchani inu mwakhoti muli ma stress umakhaso nthawi sona so ma content creator zanu kuti mwina muchotse nkhawa zanu ngati mwa anthu ena fete machitira tikamakhoti ndi ma stress kumona zinthu zanu kuti chotse nkhawa inunso umakhaso ndi nthawi kuti mwina nthu omwe mwakha ngati mwina mwapoweka kuti mwina china chavuta kapena kuti muli ma stress makhaso ndi nthawi yoti maonera so ma content creator zanu kuti mwina muchotse stress yanu ya ndizotheka timatha kuonera komanso video yoti mwinaso ine ndapanga ndekha ndikhoza kuona ndimasekaso kuti apande anthu anasekadi yoti mwapanga nokha ya zimatheka zimene ndikumaonera ndekha kuti peno ndikukhala busy kuti maulinga makomenti aja fuwa pali makomenti ena anthu otena kuti amakonda ndithu mapiri ndiko kamaulinga makomenti aja olo ndekha ndimatha mwetu chita kuti anthu zikwasangalatsa ku Malawi content creator amene maona kuti mafuna mutagwira ntchito akhoza kukhala ndani ma content ndambiri osatangochwa mmodzi tizo ndambiri koma tangochwa mmodzi omwe kuti ngalo mafuna mutagwira ntchito ula ineyo ngati jiwise mafuna ndagwira ntchito ndi content creator apopo nde ndikhoza kunama fuwa kuti ndichule zina mukuzowa kale Malawi Malawi I know Malawi very well komano ineyo winalese ndikhoza kugwira naye ntchito munagwira kwa ntchito nditamiaja kapena mmalumikizana nditamiaja orizo zipabe ngati tingoti ku Malawi ma content creator si mulibe ka group WhatsApp group kena komwe kuti majezerana kumauzana kuti zitenda chonchi kunali sama mpanga zake basi mwina amene ali ku Malawi pali group komana sinangene ndili kuno koma inu muli kuno ndino Malawi kumene I know sinandikane noti kulibe group mwina iwo ali nalo okay koma inu simudzwa kena ali sama ngopanga zake basi apapa ndikhoza nena choncho okay tinakayamba nkhani ya nyimbo munemba nyimbo yomwe ndinayionera ndeno nyimbo ija nditayionera ndi momwe ndamva history yano ndailumikizana ro nyimbo iyi munthu uyu amanena
ndio mwe waendera moto wake chipachandira nyimbo cha mavuto ziti nyimbo imene jayi zomwe zinalidwa meyo jamu ndi zomwe inu mwadutsamo kapena ndi zoti munangoganiza ndi zomwe ndadutsamo nyimbo ija ndi true story oti kuzoti 100% story meja ndio nyimbo ija kuti muivese bwinobwino zinachitika kwa ineyo chifoti ndikuvano ndi omwe na history wanu moja ndi omwe no nyimbo ija inaendera ndiona kuti munthu akozeka kuti zinthu zinachitika yeye kwambiri so kukhala content creator kukhala so munthu soyimba for nyimbo nyimeja ndio yamba nomwe ngati yapanga ya trenda kwambiri mukuona kuti zikuthandizirani bwanji usona loyimba for abazono rilo so yimba ndolila yambika namepo simuna next time utiona so nyimbo inaso ikutuluka kapena ndio mweja basi nyimbo zilipo ngati pali ma video a nyimbo alipo atatu inaso ndapanga post wiki yapita omwe okay amalawi tikupemphani kuti mumutsate pa Facebook pake ndoti nyimbo mwetu kuine naye mavuto iyi mukayipeza inaloadedwa pamene popo maso nyimbo zina mwati nyimbo ina mwaikali YouTube mavuto okay social media yake ndo tipanga screenshot titumiza kuti muione for isanga pali mwina maji wise na afeki or mwina account ena kuti mwina anasiyapo kugwisa ntchito koma mwagwisa ntchito pano pali panga screenshot titumiza kuti muione kuti mupita umene koko mukaone nyimbo yomwe watutsai ndi zomwe tikunenazo because kuti mukaona ndi interview ndi nyimbo yomwe upanga relate kuti munthu ndoti mavuto waendadi mmavuto chinaenda ndi chani munthu mwano kuti mututse nyimbo imene jayi and mupangeso video executive shooter exactly kuti mwina mwavutika chanchani chimaenda njani mutu basi zinali kunena kuti mwina ndikatulutsa nyimbo ikhala bwino kwa anthu fwayo kuti zimene ndimayika mu nyimbomo ndi zoveka kugulu for kwambiri nyimbo kuti ipite kugulu yoveka kugulu ngakhale ikhale kuti sili bwino anthu amangoyamika ndi zinthu zomwe zimatuluka mu nyimbo chifukwa chake mwina kuti muione panopo ngati ine ndi nyimbo kuti ili ndi maviewers ochuluka ndi maviewers angati tikamayankhula tsiku la lero foto chakuti uthamangira 50k ayapusha nthena yake ndinaona munapanga ka video kena kake munayika call yomwe anthu amakuimbirani phone amakuita nani kukwati ndiye manoti ndibwera kuna athinga unali ku Binoni mukanena kuti ayi mupita ndizotheka kuti mwina munthu ali ndizochitika zake kukuita nani kuti mukasangalatse kuzochitika ngati uno South Africa kuno ndizotheka komano chimene chimangofunika kuti sinangapali anthu ena kwawo zoti kanena kuti apali ukwati kapena mwakuti amafunanso kuti mwina ine ndiyendere transport yawo ndiye pali anthu ena ndimango ayankha kuti ndibwera komano sinimapitako ocho mafuna kuti munthu ngati wapanga zimene zakutumizeni transport kapena ngati Uber kapena mupange ngati mupeze mayendedwe anu kwafika kumalo kucha noti kuti akuwuzeni kuti ndibwera ndidzakutengeni kapena kuti azanditenge si ngati galimoto ndiyawo abwera azanditenge komano pala ambiri amafuna kuti ndipite umene kuja komano ndipange spend ineyo ndama ine transport kuti zonse makosti onse alowe pa inu then kena mukafika moja mukapange zimene jazi kena mwabwere ngati just for free kapena akakupa ena mwina amaganiza kuti ndikapita kandipasira konko komano ndi zomwe ndimakana ulo anene kuti ukabwera kuno ndikupasira kuno kwa chimene chimachitika ukapita mwina kukwati zimene zichapena sizimatha bwino mwanacho zimene mwina so sawapasa ndi ndama omwe munakambirana amango kupasani mukasiyana mwasiyana ndifanya kuti ndimatoti ngati satumiza ine simapita okay G-Wise ndi brand yayikulu ili ndi manager brand ya G-Wise ili ndi manager amene amayo manager ine ndilibe mulibe manager chichonse mumapanga nokha ngati muna social media yanu ija uja ni Facebook yanu chichonse ma social media mumapanga through chimwene anu asipana kenaka ndi omwe anatipanga recommend kwa inu kenaka timalumikizana straight ndi inuyo sitimalumikizanso ndi panalibe munthu inake wapakati kusonza kuti munthu ngati akhoda afuna mwina akuita neni akubukeni kuzochitika ndoti abwere straight kwa inu akupezani bwanji zili through pa Facebook pa Facebook ifeyo tinaichungamadala mpakalekale kutumiza pa message sitimayankhidwa kuchokera I think so before spana ndi inuyo namba kupanga contact inuyo kuti mupange check ku Facebook kwanu
so mwapeza ma message kuti matumiza message mina after 1 week titumiza so ma message anthu amene tikumana bwanji like nafunda tatumiza ndi spana I think amuna anali pa line nthawi imeneyo nangotumiza after 5 minutes noto wandiyanga pompo namuzore bwana namba nditandira tiyankhwane ku Facebook amene ku WhatsApp so inunso timatumiza koma no I think through Janspana amene akhangata tinalumikiza so ngati atakhala anthu ena ake excuse ali ndi program limuna mafuna ajiwa izarabwera zatisangalatsa sindikudziwa kuti akhoza kupeza ni motani kundipeza ineyo mwina njira mwanga pange komano ineyo sindika phone number simwika phone number ya anthu damadandaula mbili kuti andipeze ineyo ine sindika phone number Facebook maso sindika ndi ma message ya Facebook or TikTok muntu amene nditamwaya kine ndikangoti ndifuna pange check ma text yeah ndikangoyankha anthu angapo basi kana sina ndimaona ngati anthu osamene akundihala mene kuti ndamacheza ya macheza ndi macheza samatha kuti tipange zili mafona abantu kuchuka maona deno ndimangona ngati kuti palibe za kintu zimene tapange ndizipanga check my message komara kuli muna tipanga contact Farmer Pena studio kuti atinaona munali ndi ajiwa izili mafuta naye ndikapate kena kati mafuna atabwera tikhoza lumikiza nawo motani tilo masuka kuti tikhoza kupanga zimene zoti tikhoza kulumikizitsana ndi anthu ngati amene ya ndizoteka ndifale cholo spana kuti apeleke phone namuza munthu wina aliyese kuti amupase phone number akufuseni kaya ndiye apeleke mosati wina aliyese akhoza kutenga ukhala ndi namba sono muona kuti zimathandiza bwanji futa chimene anonso spana atalibe manager inonso mulibe manager kukhala ndi manager ndi kukhala opanda manager phindu lake zimakhala motani kapena kuti chomwe muona kuti chimakhala chabwino ndi chani kuti muzizipanga hando nokha kapena mukhale ndi manager zimangotengera kuti zimene mupangazo mupeza chani chifukwa ukhakoka apazomwe ndikupanga ineyo palibe chimene ndimatusamo komano anthu amene amakhala ndi manager kuzoti ine ndikapanga mavideo achi ndi mmene mwanenera pali makampani ake samagwisa ntchito ndimana ndina ndalama ndiyo kuti zimene zimakhala tidwe okay timakamba maforokoza zokhoza za jeni za manager na ufunsanifunso kuti kodi kukhala ndi ngati munthu wotchuka ngati omwe lilimu kukhala ndi manager ndi kukhala opanda manager kusiyana kwa makauta ndi maforokoza matoti kusiyana kwa makauta ndimanena kuti pali kusiyana kwake ngati ifeyo amene ili mavideo aife ndi mmene manena za nkhani ya ndrama mapeza ndrama choka mavideo makampani amagwira ntchito ndi ifeyo so kumalawi zimene zija kwambiri kulibe kuti makampani ambiri amagwira ndi ma content creator ifo manager osati akhoza kungobwera pamalo ponena kuti situpeza kana alikose manager amabwera pamalo ponena kuti azitipanga control ife cholinga choti tizigwira bwino ntchito so ndi makampani amene kampani achimene anadandaula kuti panali manager wina amene anadyera ndalama zokhuza zopita ku America chomwe china ndibweretsanso maganizo mwanga kuti nzizoti mamanager awa nthawi zambiri muona ngati akuthandizani koma nthawi zambiri amapeza kuti akuponderezaniso mwene onda amachita ndalama zambiri even ngati anthu oyimba ambiri aku Malawi amadandaula sizo mamanager kuti mamanager amakhala ngati akuwathandiza koma ndi amene pachiya kuti mati kudyerana masuku pamutu amakhala ngati akuadyera tsogolo uja ndalama zambiri waja amakhala ngati akupeza phindu kwambiri kusana ndi mwini wakeyo ndi kwa inuyo zinthu zimazipanga manager nokha ndi mwachuka chichonse chili bwinobwino mukuona kuti mukhoza walangiza zoti kuti ndi bwino kukhala opanda manager kapena manager amafunikira popi kumbali maka industry yanu ya jeni ya ma content creator manager pali pawiri ngati munthu yafuna abwere ndazinthandizira pofa pali zina zimafunika mwina ndipite kuti pofunika transport pala anthu ena amatha kungobwera kuti amwe ajiwazi timakukonda ndifuayo kuti mavideo ana amandisangalatsa mukafuna chinthu muzindiuza ine nkhale ngati manager wanu zimenezo ndizotheka kukhala ngati ineyo ndikhoza kuchilandira komano sina pali anthu ena amabwera ndikuti kamene ngati ukupeza ineyo kantiwo kuchokera ka video wina keso andipasa amafuna tigawane ndikuti zikhala ngati kuti ineyo sindikupeza so kenakake ndezikhala ndi ndalama yochepa yoti sitingagawana simukhalisa mukugawana okay chabwino ayi apo ndoti ndikhoza kuti momwe yankhuliramu chomwe ndatola panchoti ndi bwino kumazipanga wekha zinthu ndi bwino kukhala wekha
ngati ukona kuti kamene umapeza ndikoje for asina ena amafuna ndalama manager unalisa amapeza amafuna azipeza sokolowa yeah tili pa break mmodzi mwa makamera manatu anakamba zokhuza za munajambula ka video kokhudza kuti I don't know kuti mumanena anthu amene tili ku John kuno foti pano interview chambula kuno ku John amene ali ku John kuti timabwera kuno ku John kudzasaka koma timatumiza mapaketi sikunali ngati kupanga ngati kwanyoza majenano ma viewers anu kumene kapena mind yanu inabwera ndiyo madzudzulo anthu akuti asamatumize mapaketi kapena amene ndi malangizo sina pali malangizo ena amabwera monyoza pali malangizo ena amabwera monyoza wochilandira amachilandira koma chinabwera magazi pano ndi chani kuti mwanene kuti anthu akumangotumiza mapaketi ku Malawi akunali ngati kuti kwapasa kanzeru kena kake kuti amatha kuononga ndalama pa mapigiri zinthu zoti kunyumba zilipo mapigiri samaona kuti munakatumiza mwina atumiza 50 ku Malawi ndoti ndi business transport ndama zingati kuti unyamule mapigiri 50 umpase transport amwe ndi nyamulire ndi ndama mbiri kuno randi kuti utumize ulo 500 rand ku Malawi usintha ukula mapigiri ambiri to Malawi koma no unyamule mabageti zije tangu organizani uyambire transport ku nyumba upeza gali moto kaya uba mwina so uba sizingakwana uba sizingakwana ndoti funika basi akucharge 300 rand ukafika in town ukakweze ku basi ka kumene kujaso akaucharge ndama kuti akasiye ku Malawi mwina so ku Malawi ko akasiya bade kuti ku basi ukafika nyumba ndama zambi chifukwa cha mabigiri maona so pali bevonzero kyankhonya mabigiri nyumba alipo oti ungotumiza ulo 200 rand ku nyumba kaya matumizira makolo mabigiri kaya makagulisa ndi ndama ndi kumaya akagula za shola budget zosalimba pamene zakuna kumwena nzolimba ndantamana kuti bora atumizeza kuna kufori nzolimba sana nzoti akagule zosalimba ndi za mapenti zomwe zitu zomwe anthu amatumiza zoma marumizaso zofanana video meja sina kuyene mavuta siwana peze wina wake mwina kubwera kudzana kuti chifukwa chanu kupanga zimenezo kuti nyoza anthu akujo ayi ndipo so ineyo palibe munthu amene anabwerapo ndinena kuti achwa chifukwa chanu mapangeza yankhula wina ali solo ndikumana naye amasanga mulaka ndionene amasanga kwambiri tikupita kumapetopeto kwenikweni kwa interview yathu jiwa izi ndi munthu umapeza kuti muna nthawi zina wagonja thupi okay muna ndisanafika umeneko ndingofusori muna kandalama mwe muna mapeza muna zalusoza nuza komwe tima benefit simuna kumudzi mwapanga nthuka chitukuko ndithu ndi ndiko zonena moyo tingoti mwina moyo wanu unasintha ndithu ndi nasintha kwa ntchito ina umoyo nasintha ifanya ntchito osati mavema ngati kuli ma video ndimalandira komanso ndayamba pompano komano ndithokoze pa ntchito fwa ndimagwira ntchito oti khozoti survival yanu ndiyoti ndi ntchito asati kapena za content creator izi ngati kuli kulanda ndayamba umene okay timakamba zoti mwina jiwa izi ndi munthu umafika poti wagonja kuti apa basi neyo ndani dziko lino lakhalapo ndapita mutati mwapita God forbid koma tingonena munthu umathobadwa umatha kupita mutati mwapita amafuna Malawi adzokumbukireni motani ine kundikumbukira muli monse menanga komanso ndingalamulo nena kuti Malawi pafunika kuti muzindikumbukira chonchi mmazi wakale ndi mmene anthu akamwalira ukakhala kuti otchuka anthu amapanga maujeni mashow awo kumbukira munthuyo ndi mmene anatchukira ona ena anamwalira amapangaso zomwezo samapangira komano ndiyo usati nine ndikhoza ngobwera pano kwauza kuti muziza kumbukira chonchi tizeke holiday tsiku sizingateke jiwa day maona kaba dziko lonse kuti zakhala kumbukira ulendo wanu koma wajeni wa content creator wakhala otani wakhala otani ziti ndi ulendo otani omwe munganoti mwayenda bwanji mulendo umenewu kuti ndifike pano ineyo naenda bwino kwambiri nafika panopo bwino kwambiri fayo kuti ndimakhala ngati kuti ndipanga ma video ozuzula makhala ngati kuti ndikwazuzula pena azimayi za mabanjazi maona kumano sindimamutchula munthu zinakhala ngati kuti ndimapanga ma video mbuyo muja ndimapanga za mabanja chonchi kwambiri za mavalidwe chonchi azimayi nakhala ngati ndimapanga point mwina yake ndikuti ndinakhala ndi mavuto komano ndimayankhula usamutchula munthu wokwiya akwiye
Usangala. Mulendo wanu wa content creating Mm. ndi ma challenges anje omwe makumana nawo? Ine ndikhoza kunena kuti pamene ndili mwina nakhala ndili kumala komana pamene ndili kuno I'm okay wale kuti no ine challenges ngati pasowekera kena kake ndimatha kuyesera kuti ndigula ka ndusowa foni kumene ndimazigulira komana nakhala kuti mwina mwandi masowa kena kake abwezi kuziwika kuti ajiwazilesa alipo anthu amene akuonera mwina wina akakhoza kufuna kuti mwina pena pake kufuna kusapotani tikhoza kuti mwina mbali naye muli bwino zogula ufa lendi mati magya ntchito zimenezo is fine zoti zili bwino koma atati munafuna kusapoteni pa luso panopa luso lanuli magazi kuti mmafuna support otani pa luso lanu kuti lichoke pomwe lilipa lifike pena kuti ndifike pena pake ndimanene naonena kuti munthu pamafunika mwina wakhale ndi speech phone yonena kuti inde azijambulira content pali ena akhoza mwina kupereka kapena ina kamera kumene ndimene manene kuti mafunika atu kamera kwa ine kamera ndesimayezo koma no fault isandilibe mafuna be kamera mafunika ndeti makamba za support yoti ngati support yomwe mungafune kwa anthu makamba zoti mwina anthu atakugulani kumwena makamera mwina laptop ndizi zoti simungaonetsa kugula kapena just kungoti mukhoza kufuna kuti mwina anthu inayi kuti akusupportani foti nafunsa kuti anthu ofuna kusupportani kumene ndi zinthu zoti sindingakwanise kugula zoti zikhoza kufuna kuti anthu akuthandize ndrama ndithu kuti ugule kamera pali ndrama yachulu kuli ndama yochepa laptop olo kuti pali mafoni ena oti ujambule video oneka bwino kwambiri ndi ndrama so ndi mafoni odula zoti sitingakwanise simungakwanise koma for now ndoti mudakagwiritsa ntchito basi tomweti magwiritsa ntchito mafoni anu omwewo chabwino ayi tacheza kwambiri ndisanapite atakhoti mwakumana munthu ina wake mwina ali ma stress undimvetsa fusole mwampeza munthu ali ma stress nkhani yomwe yavuta mwina ndi yachikondi kumalayiko anthu ambiri akupeza kuti akumazimangirira chifukwa cha nkhani za zikondi kuti mwina asemphanде wachikondi wawo ozomwe uzimangirira pachitika ujeni nake ishu inake chapompano napeza kuti munthu wasiya suicide note kuzipha koma nkhani yake zovenga kuti munthu ndiyoti ndichifaya nkhani za chikondezi ndemwe mpeza pena pake munthu pepani yangobwera maganizo mene mpeza pena pake munthu ali maganizo mwina ali ndi ma issues ndi jeni ndi wachikondi wake mwina agaza atazipha ndi komedi yanje momwe mungampatse moyang'anatu mukhoya mpatsa komedi oti chani komedi amene oti ndi malangizo angokhala malangizo tangu cheni komedi kachangucha ka freestyle kuti munthu mwina mwangu kumanepa njira ali mavuto mwina afuna akaziphe ndi chifukwa chankhani za chikondi ndi ujeni komedi kanji malangizo anji ogwiritsa ntchito ngati kuphatikiza ndi komedi omwe mungampangire munthu ndikhoza ngomuza kunena kuti apa ipangeni komedi ndikhoza kumuza kunena kuti asadandaule asaziphe fwa cha munthu wankazi kazi alibe ntchito kwa ifeyo ngakhale Yesu anamwalira ali upanda kazi Yesu anamwalira analibe kazi ndi ife tidandaula chandi pankhani yoti kazi watipanga chiti ife tikaziphe zinthu zoti lero tikhoza kutolaso wina ndeno tisamakhale stress pankhani yoti yonkazi wapanga china chake ndi tiziphe usatheka chimene chikuti atakhala munthu akukumana ndi mavuto okhuza mwina zachuma ndi komedi yanje momwe mungampatse kuti mwina zachuma zinthu zikuyenda bwino mwina akaza kuti ashi ndi ma stress ndi komedi yanje momwe mungampatse mwali mukumbana naye yaza chuma awe haponde mwandibanikira mwina zikuyenda bwino zinthu sizokuteka ndi komedi kanje kuti iye mwina akuzongokhala kuti mwina angofira kuti apapazinaine ingobwera ngati mwalangizo fwa komedi kuti uganize komedi pamafunika kuganiza ndi mene manene namuti komano pankhani yoti munthu adandaula pankhani ya zachuma
ndikhoza muuza straight kuti akulu ali ndi stress ya zachuma kumuuza kunena kuti asadandaule pa nkhani ya zachuma mawa ndilina zinthu zizayenda ungolimbikira basi bola usaba ufuwa ukangoba mukhomuzo la mukamwalira ari chuma chomwe mukuchifunacho sichizakhala kumbokosi kwambiri kwake kuzozo kuti munthu akakhoda ngokudzidzimutsani chifuna pana nafuna kuti ndipange experience mene unakangona kudzidzimutsani kulipo pangeka comedy ndo zimafuna kuti mukhamina ndikanthani nditukena kake kuti fori ina ingati kuti mafuna ndikupange experience kuti munthu akakhoda ngokudzidzimutsa GWise kuti apangeka comedy nozo kuti akhamina kan tumamini silingapo kuti aganize zimene zimafunikira fo kuti munthu upange comedy choti munthu aseke ngakhale anthu akamumwitana akhala ndi invite amamuza amwene katipangire tukuitana nipange chakuti munthu jama apita atakhozeka usati amangopita ndolo kuti akampezi ndofanya kamanena kuti ena kuti mwapeza mati manager ndi ntchito ndio kuti zimafunika kuti akhozeke mwina mukamaenda wezo kuti anthu akungokumana kungokumbukira comedy kena kake nkumungamba kuseka kwambiri ina munthu oti ndikumana amene amandiziwa ine kungokuma chimene mamudziwira ama nkhope yake imaoneka yomwe tuli choncho mangoseka then manzete akundidziwa okay chakumapere kwenikweni mwina pali mawu amene mwina pomwe fesi tinafuse sitingafuse zonse koma wini mwina nkuona kuti akulu aja ndifunsa zakuti zikanakhala bwino sindikuza kuti ndi mawu ati amene mmafuna kuti munamuta yankhula okay kwa momwe oti mwina fesi tinafikepo sinafusepo mina chili chonse yakukhosa kwanu mina just 2 minutes chomwe ngafuna kuyankhula okay ine chomwe ndingafuna kuyankhula kunena kuti pali anthu ena amene amandifikira kumandipasa support amene walipo ena mwina ndimakumana nawo kundipasa 100 rand achiwaza 100 rand 50 rand imene jende ndama ambiri kwa ineyo ndiponso ndimakhala odapo kunena kuti 50 rand ndimakhala othokoza kwambiri umuthokoza munthu amene ndi pali anthu ena mwina onena kuti ali ndi magalimoto awo timasowa mayendedwe ngati mmene taitanira big man last born amene ndi munthu mmodzi so dzina ndi ndani last born ali pa TikTok kwambiri amene TikTok yawo page yawo ndi yani for iwo amakusupporta ni face ota support and amamati tsatira FM na swakhoza kwatsatira dzina ujeni yawo ndi yani TikTok last born woka ungo panga seji mene last born woka pa Facebook aliposo kwambiri okay amala tikupe mphano kuti mutsatire last born woka ma social medias yake kuti pamwe yakuthandiza GWise nanonso mumufikire tufuna nthuti kuti majeni ma followers achuluke ndithu kumeneko siunaso tidzamwitana tidzakhala naye pano tidzamufunse kuti zili motani tatapitirizani ndi mathokoza ngati anthu amenewo amene amathandiza pa nkhani ya transport GWise mukafuna tiyankhuleni tipita pamalopo kwa amene mukuona video amene manthandiza pa nkhani zineyo ndimakhala kunyadirani mulungu azikudalisani ndithu mawu anu kwa majeni kwa ma followers anu ma followers ndayankhula kale kunena kuti ndimasangalala pa support yomwe amandipanga ineyo muona chifukwa popanda iwo sibwezi dziko litandiziwa kuti kuli GWise ndeno ndofuata yake nthawi zambe ndimapereka ulemu kwa ma followers aine kunena kuti zikomo kwambiri pitirizani pa chomwe mandipangira ineyo follow like comment ichi ndi chinthu chachikulu kwa ineyo kuthokoza munthu atakhola kupanga invite ku nyumba ndi chakudya chanji chomwe makonda kuti muna munthu akhoza kukozerani ine chakudya tu kwambiri ndi nsima number 1 zinazo pambuyo komano pa nkhani ya nsima ndi ndiomwe ndimayikonda si amalawi ozoli munthu ali kuti ufuna kubwera nyumba koma poti sinanga ndino achisilamu ndesirenga kambe zachina nkhumba tizina kapado ndi feungotipezera zinazo achina kaya nkhuku kaya somba ukuya ndi nkhumba pa tebulo ndi mwana wakulu kwambiri yaungotikira nkhumba pa tebulo ndolo madzi osamba sitingasambe koma osati sitikhala inu mmoja komano panepo sitingasambe okay okay chabwino your lowest moment yomwe munaona kuti apa panepa moyo wanga apa pande zinthu sizinayendepo ndi nyengo iti sizinayendepo kuti your lowest moment kuti mudadandaula kwambiri kuti
mwina ndikhozonena nyengo inoyo ndimakhala kodandaula kufa kuti ndizomwe ndimapangazi ndagulowa kwambiri ndeno bwana waine akamaziona nthawi zambiri amakhala ngati kuti akumaziona ali ndi kasanje chonchotani munthu wafika apa pandezi ngati kuti ntchito ya ine ikupitaso pasi ngati bwana ndi ineyo maheta kenaka kalipo simwakale kwa za TikTok akuona kuti you are like you are more popular figure. Nanga your happiest moment kuti apa ndi nasangalala tsiwiriri tinaliliti kusangalala ndi nyengo iti ndikhoza nawo sanga nthawi zonse masangala koma chanse kungotika limuna nyengo hii ndinatadula po ndokutokuta pamene kumana ndokutokuta pamene napangaza kuza kuti ndipo nasangala kwambiri nyengo ikho ka nyengo iti kuzoti ndi zambiri koma ngo imodzi omwe mungakhole mwayikumbukira pakali pano ndikhoza kunena kuti pa nkhani za izi zomwe ndimapangazi ngati nasangalalapo ndi nthawi yomwe big man enake samata Abdu koma amakhala ku Australia anazantumizirapo ndalama yokwana 200,000 malayi kwacha nzakuti nasangala kwambiri kunena kuti sindinkaziwa kuti wina wake swakhoza ndipasa ndalama yochuluka ngati mwati ndani dzina Abdu no ndabe anangotumiza nongokudzidzimutsirani basi Joyce ndupasani ina yake ino maisangati kuti akunana kenako dola ayi sinimayiwala siku imene ndi sinimayiwala kankhula chana ndimathokoza so kwambiri tathokoza kwambiri kuti munatipeza pano pa Mapena Studio ngakhale kanali ka short notice komabe ndoti ndikhoza kuti ifeyo talimbikitsika komanso takunyadwirani kwambiri chifoti kuti ino ndi brand yayikulu kupezeka malo ano makhoti mwina mwasiya zinthu zanu kuzatipeza pano ndi chinthu chomwe ife tikuchiona ndi chinthu cha mtengo patali kwambiri anthu tikamakuonani chonchi anthu amakuonani ngati kuti anthu oyerekedwa anthu osafikirika koma kwa ineyo ndikhoza panga testify kuti momwe ndachezera ndino momwe ndachezera ndi Spana ndiona kuti ndino anthu oti it's easy kukufikirani sina anthu oti omwe anthu amaganiza kuti akulacha ndoyerekedwa pena ndonyada ayi koma tathokoza kwambiri ifo choti mwatifika pano support yayikulu mwene iyi ndi support yomwe mwatipanga kunoku ife tithokoze kwambiri ifo cha chimenechi tathokoza kwambiri tathokoza soneno sakudaliseni amalawa anzanga pamene pandiye pamapeto pa program athu ya lero koma ndoti mukhoza siya ma comment yanu mu comment section ngati mutakhala mufuna litsapange part 1 kapena part 2 kapena amini part 1 ndi imene wa part 2 kaya mufuna lidzachifike pati koma nkuluyu alilede ndithu tikatafuta kumwera niso kuti mulapalizana zomwe mufuna mutadziwa akhoza kufika pano ndithu foti tinaye ma contact tathokoza kwambiri foti makhala pamene pokuonera ndi kumvetsera zomwe ife timakubweretserani pitizani kupanga like subscribe komanso share kuti anthu zomwe tikukambirana pano anthu enanso atani adziva ndithu kuti zinthu zokhala motani komanso Gwise mupangeni follow ngati matipanga ife follow mupangenso follow Gwise kuti so nayeso tizikhala tikuyendera limodzi tathokoza kwambiri mpaka sore kubweretsaninso mlendo wina mwakomanonse zikomo.